Welcome back to my YouTube channel. Back with me dan kakak. Karena sekarang kakak tuh lagi batuk ya, kak ya. Dan sekarang tuh lagi nggak boleh ngasih obat sirup ke anak kecil ya, kak. Kayak semacam paracetamol atau emang obat batuk juga tuh ada salah satu obat batuk kakak yang biasa aku pakai itu ada di daftar obat yang nggak boleh dikasih ke anak-anak. So guys, cuman vitamin B. Vitamin D, bukan vitamin B. Cuman ada vitamin B. Vitamin B, sama D juga. So guys, jadi aku mau coba. Aku mau coba bikin kayak dari herbal gitu buat ngatasin batuknya kakak. Itu cuma 3 bahan aja. Aku pakai jeruk nipis, jeruk nipis, madu dan sedikit garam. Yuk, kita bikin ya. Nah, teman-teman, kita udah punya bahan-bahannya ya. Kak, apa aja coba? Ini. Apa itu? Jeruk nipis, madu, yes, garam, dan garam. Aku pakai Himalayan salt ya di sini teman-teman. Oke chef, pertama-tama kita potong dulu jeruk ini ya. Ani nyariin piring itu tahu? Masa? Ya. Dari siang Ani nyariin piring itu. Kita pakai setengah aja, bikinnya agak banyak ya. Soalnya biar sekalian gitu, jadi nanti tinggal kita ditaruh. nipis-nipisin jeruknya ya. Ini kamu bisa nggak peres jeruknya? Ya oke, bisa. Nih. Ini ya. Nah, coba lihat. Nah, cuma dikit. Sini sama bantuin ya. Ya. Oke, chef. Itu licin banget. Apanya jeruknya? Ya. Mana pakai? Guys, kita udah potong jeruknya kayak gini, terus kita peres aja di sini. Kuat nggak kak? Sini dibantuin kalau nggak kuat. Kuat. Nggak kuat. Sama biasa nanti. Sudah. Nah, kita peres airnya sampai habis di jeruknya ya. Sampai penyok-penyok. Wangi banget, ini enak banget wanginya. Enggak sih? Enak ya wanginya. Enak ya. Ini Kakak juga ada gulanya juga. Itu bukan gula, itu Himalayan salt. Coba kasih lihat. Oke, depannya mana depannya? ini warna pink. Kita pakai gulanya dikit aja ya. Warna pink kan? Iya. Aku tuh suka warna pink. Nah, ini oke. Ini jeruknya udah kita peras ya. Sekarang pakai ini. Kita cuma dapat segini sih. Segini. Sedikit gak apa-apa lah, lumayan ya buat 1 kali minum aja dulu ya. Bayin. Garamnya jangan banyak-banyak kak. Ini sama kakak. Ini gini aja. Campurin. Ya, Di sini aku pakai Himalayan salt kayak gini. jalannya aja. Terus diaduk ya, terus tinggal tuangin madunya. Ya sama mana? Karena garamnya udah cuma sedikit aja. Sini aku pakai apakah kita madu teja yang biasa aja. Ya. Nih, tuangin. Bisa nggak? Keluar nggak?
Keluar, Gini lah. keluar dikit. Nah gini. Mana keluar dikit. Pencet. Oh. Madunya kita agak banyak aja supaya kakak juga kerasa enak ya, manis. Ya. Ya. Agak-agak lengket. Nanti kecampur lengket. Wangi jeruknya enak banget ya, kayak yang seger gitu. Kayak nutrisi jeruk. Ini dia chef kecil kita. Dia sampai duduk di kursi ini dong, teman-teman, soalnya dia nggak nyampe. Di kursi di sini. Oh, di kursi sih. Udah belum keaduk semua? Belum. Oke, aduk terus ya, Masih Kak. agak-agak lengket. Karena hari ini hujan, jadi kakak pakai jaket karena dia juga dingin kan. Batuk juga. Udah? Belum. Belum. Kita- Oke, terus. Kita lihat dulu ya hasilnya. Ini sama Bia dibantu. Nah, ini udah nih, Kak. Ya. Cobain ya. Bismillah yuk. Udah. Sini. Kita kasih lihat dulu ya. Nah, aku dapetnya segini. Dikit makannya. Ya. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Semoga nggak batuk lagi ya. Sama nih, ya udah ayo. Kalau nggak langsung aja dari mangkoknya gitu. Gimana kan rasanya? Enak. Jadi tadi aku perlu ngerayu kakak dulu buat minum karena dia ngerasain sedikit itu rasanya gimana ya? Kecut asin tapi manis pakai madu gitu sih, tapi enak kan? Enak supaya Udah iya, habis. dia langsung minum air putih, dia nggak kerasa di tenggorokannya juga nggak enak gitu. Biar nggak muntah-muntah. Biar nggak muntah kayak kemarin dikasih obat dari dokter kemarin. Langsung muntah ya, dahaknya Iya. langsung keluar. Iya gitu loh, mudah-mudahan aja ikhtiar kali ini pakai obat herbal itu Sembuh? berhasil ya. Mudah-mudahan besok sudah berkurang. Ya udah sembuh. Oke, makasih teman-teman yang udah ngikutin. Dan kalian juga kalau yang batuk-batuk itu ya, kakak kan batuk kering bisa dicoba tuh ya di rumah ya. Cuma pakai 3 bahan aja, apa aja kak? Madu, jeruk nipis, Iya, gula, bukan gula, itu garam. garam. Garamnya pakai Himalayan salt dikit aja karena itu asin banget ya. Iya. Cuma gitu doang bahan-bahannya. Dadah. Cuma itu doang. Oke guys, sekian dulu ya. Berbagi resep, enggak sih berbagi resep, tips-tips dari kita kalau buat ngatasin batuk karena nggak bisa dikasih obat dulu ya. Karena Edarannya, itu ini sirup. iya sirup gak boleh dulu soalnya. Oke guys, makasih yang udah ngikutin. Jangan lupa like, share, Dan and subscribe. Bye.